Хара Бэкир Оччолорго бу үрэххэ булчуттар эрэ хам-түм буһа охсон ааһар буоланнар булт өлгөмнүк үөскүүрэ. Балачча бултуйан баран Бүөччээн оҕонньор дьиэтигэр өйүө ыла киирбитэ. Саарбалаахап киһитэ барбытын кэннэ халлаан саҥа суһуктуйуута булдун сэптэрин көрө барбыта. Үрэх мырааныттан алта тииҥи өлөрөн баран төннөн иһэн бэҕэһээ тайахха таппыт айатыгар кэлбитэ өс киирбэх айата эстэн буралла сытар эбит. Суол-иис хайан көрбүтэ, биир ыҥаах кэлэн айаны эспит уонна мырааны таҥнары ыстаммыт. Хаан-сиин улаханнык тахсыбыта биллибэт. «Тыый, сыыстарбыт бэйэтэ дуу?» дии санаат, суолун батыспыт. Сүүсчэкэ саһааны барарын кытта үрэх саҕатыгар ыарҕа быыһыгар ыҥааҕа сүрэххэ түһэртэрэн өлө сытарын булбут. Ыҥааҕы астаан бүтэрэн баран киэһэ сарсыарда сииргэ быарыттан, бүөрүттэн, сүрэҕиттэн ылан сүгэн хараҥа буолуута үүтээнигэр эргиллибит. Куруҥах хардаҕастарынан толору симиллибит көмүлүөк үөрэ-көтө умайан бачыгыраабыт. Үүтээн иһэ күлүмүрдэс сырдыгынан сандаара олорбут. Саарбалаахап бултаабыт киһи сиэринэн Байанайын уотун иччитин аһаппыт, сирин-дойдутун алҕаабыт. Тото-хана аһаан-сиэн баран утуйаары сытан сарсын үүтээниттэн аллараа үрэх төрдүн диэки баар булдун сэбин көрөрүн, таарыччы баҕар тииҥҥэ хаамарын туһунан санааларын сыымайдыы сытан устунан утуйан хаалбыт. Арай эмискэ аан аһылларга дылы гынарда таһыттан хара бэкир киһи киирэн кинини атаҕыттан соһон сиргэ түһэрэр. Уһуктан кэлбитэ үүтээн буор муостатыгар сытар эбит. Улаханнык соһуйбут, муодарҕаабыт хайдах баҕайыный диэн саҥа таһааран бэйэтэ бэйэтин кытта кэпсэппит уонна туран анаан оҥоһуллубут олуур мастарынан аанын олуйбут. Эмиэ утуйаары сыппыт. Кыыннаах быһаҕын остуолтан ылан тэллэҕин анныгар уктубут, өр-өтөр утуйбутун билбэтэх, эмиэ хатыылаах ааны аһылларга дылы гыммыт да хара бэкир киһи киирэн атаҕыттан соһон истэҕинэ, уһукта биэрэн кыыннаах быһаҕынан быраҕан саайбыт. Быһаҕа ааҥҥа сааллар тыаһа иһиллибит, туран көрбүтэ ким да суох үһү. Аанын олуура түһэн хаалбыт. Саарбалаахап улаханнык дьиксинэн түүн үөһэ уотун оттубут аанын олуурунан түспэтэр ханнык диэн кичэйэн олуйбут. Ымыы буолаарай диэн били бырахпыт быһаҕын уот өттүгэр субуйааҥкы саатын улаҕатыгар уктубут уонна утуйардыы оҥостон сыппыт. Уута кэлэн биэрбэтэх, сибиэн дуу, түүл дуу диэн куттаммытын аһараары, санаатын бөҕөргөтөөрү арааһы саныы сытан устунан хараҕын симпит. Төһө өр сыппытын билбэккэ хаалбыт, ааны өрө дьигиһи түспүт да, хара бэкир киһи киирэн кэлээт, суорҕаныттан соспут. Ол ыккардыгар Саарбалаахап уһукта биэрбит. Туох эрэ куһаҕан баҕайы ыарахан сыт аҥалыйарын кытта түүлээх илии баттаҕыттан соһон сиргэ түһэрбит. Тобуктуу сылдьан баччыктаһыы, тардыалаһыы буолбут. Ол сылдьан биһиги киһибит хара бэкири баттаҕыттан ылан сиргэ лигийбит. Онтон өйдөөн кэлбитэ сири лигийэ турар эбит. Көрбүтэ тарбахтарын быыһыгар баттах сүүмэхтэрэ хаалбыт. Киһи саҥата сиэн-аһаан барыахпын Айыы Тойон таҥараттан толору оҥоһуулаах буолаҥҥын тыыннаах ордон хааллаҕын диэн абатыйбыт. Саарбалаахап ити кэнниттэн өлөрдүү куттаммыт сибиэн буулаабытын сэрэйэн, сүгүннүө суоҕа дии санаан хараҥа түүнү быыһынан балтараа көстөөх сууллар ферматыгар тиийбит. Кини ити кэнниттэн үүтээнигэр төннүбэтэх, дьиэтигэр киирэн үөлээннээхтэригэр кистээн, харыйалаах үүтээнигэр түбэспит быһылаанын кэпсээбитэ, өссө сүрдэнэн, өссө кутталланан оройуону тилийэ көппүтэ. Саарбалаахабы абааһыны, таҥараны, иччини итэҕэйэҕин, сымыйа кэпсээни тарҕатан дьон өйүн-санаатын буккуйаҕын диэн дьүүллээн партияттан устубуттара үһү.